Azul. Azul, akka tettwalim, aql-aɣ zdat n unnar umenzu n novembre, tettwalim akka deffir-i. Tura, ad ken-awiɣ ɣer la nouvelle ville, ad ken-awiɣ kra iberdan ur tessinem ara imahat. Imi ara truḥem ɣer la nouvelle ville, ibalak ur ten-tessinem ara. Ass-agi, ad ten-tissinem. Voilà, wagi d abrid i d-yettalin di l'université. Abrid i d-yettalin di l'université, wagi yettṣubbu ɣer la nouvelle ville. Yiwen d wa, mi yeṭṭullem, yexwa ṭṭlam deg-s. Donc, ad nɛeddi syin. D acu kan, ma nemlal-d abɛaḍ, ad ṣubbeɣ la caméra. Voilà. Voilà. Ad nṣubb dihin la nouvelle ville. Ad nelḥu ciṭuḥ ṣṣbeḥ akkenni. Voilà, circulation ṣṣbeḥ akkenni. Ass-agi d ass n lḥedd. Voilà, circulation. Voilà. Azul fell-awen, axir fell-awen. Wid i d-yeqqimen akka dagi. Ddut-d yid-neɣ ar d akessar-inu. A wen id-sekneɣ le journal compétition d acu d-yewwi ass-akini. Donc, iberdan n nouvelle ville qwan, les passages, amek ara d-nini, de traverse. Yella yiwen ubrid syakini. Yella yiwen ubrid lǧiha yakini. Syaki, tzemrem ad tekkem. Yella ubrid syakini. Voilà. Syaki, ad tɛeddim ar tama-yin. Wa tṣubbem alamma d Krim Belqasem. Ar umkan imi qqaren abrid-nni yettawin la direction des impôts, et cetera. Yeṭṭullem akka tura, bon, deg uzal d lɛad tɛeddiḍ, mi deg yiḍ ala. Mi ara yeṭṭullem akkagi, yuɛer lḥal. Donc, ad nruḥ akkagi kan, ad nṣubb la route de l'université, akka tettwalim. Voilà, dakini, c'est surtout la glace, la restauration rapide, akk i yellan dakini. C'est bien de leḥḥu cwiya l'économie. Dakini ṣṣbeḥ, znuzuyen les anciens livres, akk znuzuyen dakini lqaɛa. Voilà. Aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Wa, la circulation mɛa ṣṣbeḥ, ur nwiɣ ara akkagi. Il est 6 heures. Il est 6 heures. 6 heures wac. Donc, c'est la route de l'université. Akka tettwalim, il y a de, ttilin inekwan yeṭṭulmen. Voilà. Akka ciṭuḥ, nniɣ-awen ad d-iniɣ kan tamsalt-nni, le forfait. Le forfait n la JSK i t-id-nehder. Le forfait la JSK i fi d-nehder. Ssalam, anwa i d-issawlen, i d-ixedmen dihin? Ssalam, ssalam ɛlikum. Voilà. Teɛref i d-yekteb, ur d-yettbin ara mliḥ. Donc, aql-aɣ zdat l'université n Ḥesnawa. Ḥesnawa, i tettwalim dagi, l'université, malheureusement, teṭṭullem. Voilà. Teṭṭullem. Nruḥ sihin. Ayen i d-uran ass-akini di compétition, di ṣṣbeḥit-akini, wwiɣ-d un exemplaire. Nnan-d normalement tamsalt-nni n déplacement ar Lmerruk ad yefru ass-akini. Ass-agi ara frun tamsalt bac la JSK ad terzu ɣer dihina, ad terzu ar Lmerruk, ɣer Rabat, anda ara turar timlilit-ines akked les FAR. Voilà. Donc, c'est une petite mise au point. Mazal ad nawi s ttfaṣil d acu i d-nnan yimḍebbren n la JSK. Ad nawi s ttfaṣil akkit d acu i d-nnan yimḍebbren n la JSK. Donc, voilà. Newweḍ-d ar le pont, le rond-point du 20 avril, tura yeqqel c'est le pont du 20 avril. Hata. Akka d-tettwalim dakini. C'est le rond-point du 20 avril, zik dakini. Ha, zik qqaren-as trois femmes kabyles dakini diɣenni. Xedmen akken des statues. Tura ibeddel. Voilà. Zeɛma yella wi d-itebɛen deffir, tura tzemreḍ ad txeẓreḍ akkagi, ur d-tenniḍ. Voilà. Ad nali sufella le pont. Sufella le pont. Bac ad d-nawi, ad d-neṭṭef kra n les images. Voilà. Sali di le pont, qrib ad naweḍ ɣer la tour. Ḥemmleɣ tikli ṣṣbeḥ, axaṭer ur tettkerwaziḍ ara aṭas lɣaci, donc bla ma txedmeḍ la bavette, wa tleḥḥuḍ. Voilà, tura ad wen-id-ssekneɣ. Attan la tour teṭṭullem, tesbin-d la tour dihina. Lakin un ensemble de tours nniḍen. Voilà. La route yettawin la sortie Tizi Ouzou vers lǧiha tacerqit. Akken tettwalim. Voilà. Lǧiha tacerqit takini, c'est-à-dire vers Aẓeffun, Ɛẓeẓga, Buzgan, Larebɛa n At Yiraten, akk ssikkin yettɛeddayen vers l'est. Ma d lǧiha-yagi nniḍen, tura ad awen-tt-id-ssekneɣ. Ad d-ssekneɣ lǧiha nniḍen dakini. Ad nɛeddi ar dakini. Voilà. Dakini tettawi vers Alger. La route vers Alger, akka tettwalim. Akka tettwalim les cabines leḥḥunt. On les prépare, ɛla kulli ḥal, ce n'est qu'à 7 heures i tbeddu lxedma-nsent. Voilà, d wagi kan Luqmeɣ, nniɣ-as ṣṣbeḥ-akini ad d-xedmeɣ quelques images, u ad lḥuɣ yid-wen. Voilà la tour i d-tettwalim akka deg tura. Ad awḍeɣ dihin, bien sûr, on va arrêter le direct pour ne pas froisser les gens. Attan la tour. C'est comme la tour, c'est la première tour construite dagi i Tizi Uzzu. Tura ffɣen-d un ensemble d'immeubles, tura teffeɣ-d une tour kter tihina, atta dagini. D acu tfuk ara. Bennun Leqbayel, ça construit dagi à Tizi Uzzu, hein. Le logement, il est cher, donc l'investissement d lɛali. Voilà. Premier bus yettruḥun ɣer la gare, la gare routière. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ass amerbuḥ, anda ma tellam. Tanemmirt-nwen, ar tufat.